Devoir de contrôle. Bon, برشا exercice ات، شوية chimie على شوية physique، ونحضروا رواحنا لل devoir de contrôle نتاعنا. يلا، exercice numéro 1 في chimie، شيقول؟ Une solution S est obtenue en mélangeant deux liquides suivants: 60 ml d'eau et 20 ml d'alcool. Complétez les phrases suivantes. Le solvant est. هوني يلزمني نعرف انه كي نخدم deux liquides، le liquide اللي عنده ال volume الاكبر هو ال solvant. C'est clair? Donc le solvant est l'eau. Donc le solvant est l'eau car son volume est plus grand. D'accord? Donc عنده ال volume الأكبر et le soluté est l'alcool. D'accord? لو كان جا ال volume تاع l'alcool أكبر، ال solvant يولي l'alcool. La solution est appelée aqueuse, bien sûr. علاش؟ Est appelée aqueuse car l'eau est le solvant. L'eau est le solvant. Donc, les deux liquides sont miscibles. Les deux liquides sont miscibles. يتخلطوا مع بعضهم ويعملوا un mélange homogène. علاش homogène؟ Car on ne peut pas distinguer ses constituants à l'œil nu. On ne peut pas distinguer ses constituants à l'œil nu. D'accord? Voilà. يلا, passons. Exercice 2. On fait dissoudre une masse M égale à 4 g d'hydroxyde de sodium dans un bécher contenant de l'eau pour obtenir la solution S de volume V égale à 200 ml. On donne la masse molaire. Quel est le solvant et le soluté? D'accord. Donc, احنا le solvant شنو واش قال لي؟ Contenant de l'eau. D'accord? Donc, solvant تاعنا est l'eau. Le soluté, c'est quoi? C'est l'hydroxyde de sodium. Hydroxyde de sodium. D'accord? Donc, le nom de cette solution, puisque l'eau est le solvant, on dit solution aqueuse. جاية من كلمة aqua, puisque الماء هو solvant. Solution aqueuse d'hydroxyde de sodium. Mais calculer la concentration massique. شنو هي la concentration massique؟ نعرفها هي M sur V qui est égal à 4 sur 0,2, 200 millilitres. Donc V égale à 200 millilitres égale à 0,2 litres. D'accord? Donc égale 20 grammes litre moins 1. Quelle masse d'hydroxyde de sodium doit-on dissoudre dans l'eau pour obtenir un volume V' 250 ml et de concentration C' égale? D'accord. Donc C' égale nombre de moles sur volume. D'accord? Donc, on est sur V'. C'est clair? Or, le nombre de moles égale à la masse sur la masse molaire. C'est clair? Donc, هوني نجم نقول que C' هي la masse sur la masse molaire fois volume. ومن هوني نطلع ال masse هي C' M V. Donc, M égale C' عطاني 0,2, V' عطاني donc 0,25 et la masse molaire عطاها لي 40. C'est clair? Donc, من هوني نجم نحسب. Donc 0,5 fois 4 تعطيني 2. D'accord? Donc 2 grammes. Voilà. Donc هنا باش تعطيني donc fois تعطيني 2 grammes. وهذه la masse qu'on doit dissoudre pour obtenir une solution S' de volume V'. Exercice 3, قال لنا un flacon A de volume VA égale à 0,72 litres de masse MA égale 1,32 g de propane gazeux. Calculer la masse molaire. هنا on va ajouter, on donne la masse molaire de carbone égale à 12 g mol moins 1 et la masse molaire de l'hydrogène égale à 1 g mol moins 1. C'est clair? Donc, MA égale, هو C3H8 ولا؟ Donc 3, la masse molaire de C, plus 8, la masse molaire de H. Donc, égal à 3 fois 12 plus 8. Donc, تعطيني 44 grammes mol moins 1. Déterminer la quantité de matière. Donc, هوني N égale MA sur la masse molaire de A, qui est égal à 40. Donc, MA اللي هي عطاها لنا هوني 0,62, plutôt 1,32 sur 44. C'est clair? Donc 1,32 sur 44 باش تعطيني 0,03 mol. Quel est le volume molaire? شنعرف انا؟ نعرف ان le nombre de moles d'un gaz هو volume sur volume molaire. Or عطاني le volume VA. C'est clair? Donc le volume molaire égale à VA sur le nombre de moles A égale 0,72 sur 0,03. Donc 0,72 sur 0,03 باش تعطيني 24 mol, litre mol moins 1. Litre mol moins 1. C'est clair? Mais, شقال لي من بعد هوني 1, 2, 3, 4. A, B. Allez, dans les mêmes conditions de température et de pression, un flacon VB, un flacon B فيه VB égale à 2 VA de masse MB. Montrer que MB de ce gaz peut s'écrire. D'accord? Donc, هوني NB égale à quoi? NB égale MB, d'accord? Sur la masse molaire de B. هذي حاجة, d'accord? Égale aussi VB sur le volume molaire. واضحين؟ اه donc هوني انا نحب على MB, donc MB égale VB sur volume molaire fois la masse molaire de B. C'est clair? Or انا حاجتي بال pardon انا حاجتي بال MB, donc هوني نعملوا MB كهو, donc MB égale MB fois volume molaire sur VB égale MB fois volume molaire sur VB. شنية؟ مش هي 2 VA؟ أعطاها لنا ويني 2 VA. C'est clair? Donc شنية MB؟ شنية هي ال V NA؟ Donc اجا نزيدو نخدمو حاجة أخرى. Or volume molaire sur VA égale à 1 sur NA. C'est clair? Donc, ومن هوني تخرج لنا MB égale MB. C'est clair? Sur 2VA volume molaire, تعطيني 2NA. Voilà, اللي حاجته بها. Calculer sa valeur, donc est égal MB قلنا 348 sur 2 fois NA 003. باش تعطيني donc 3,48 sur 0,06 تعطيني 58 grammes mol moins 1. Donc, ce gaz est un alcane de formule générale CxH2x plus 2. Déterminer la formule brute. D'accord. Donc, pour déterminer la formule brute, il faut déterminer X. وأنا آخر حاجة خدمتها شنو هي؟ La masse molaire. Donc, la masse molaire de CxH2x plus 2 هي شنو؟ هي X, la masse molaire de C, plus 2x plus 2, la masse molaire de H, d'accord, égale à 12x plus 2x plus 2 égale à 14x plus 2, d'accord? وال masse molaire هي 58. Donc هنا نجم نقول que 14x égale à 58 moins 2, donc x égale à 56 sur 14, d'accord? باش تعطيني 4. Donc le x نتاعي 4. Donc هوني la formule brute, c'est quoi? C'est C4 H10. C'est clair? 2x plus 2, 2 fois 2, 2 fois 4, 8, plus 2, ça donne 10. C'est clair? Passons à l'exercice 4. Le vitamine C est recommandé pour combattre les états de fatigue et pour stimuler les défenses de l'organisme. Un comprimé contient une masse M égale à 1 gramme. Ce comprimé est dissous dans un verre d'eau. La solution obtenue est V égale. On donne la masse molaire égale, préciser le soluté et le solvant. Bien sûr, مادام هو باش يحلها في ال verre d'eau, hein. Donc solvant هو l'eau. وشنو باش يحل؟ باش يحل vitamine C. Donc soluté نتاعنا شكونو؟ C'est le vitamine C. D'accord. Définir la concentration massique. هذه تلقاوها في الكراسة نتاعكم، كل واحد يشوف كراسته باش يلقاها. D'accord. أما la concentration massique هي la masse sur le volume. C'est clair? Donc, il s'exprime en grammes litre moins 1. Calculer la concentration massique. Donc, c'est M, on a M sur V. M égale à 1 gramme sur 0,15. هي هذه égale à 0,15 litres. Donc 1 sur 0,15 تعطيني 6,66 grammes litre moins 1. Déduire la concentration molaire. نعرف أن عندي une relation ما بين la concentration massique هي C molaire fois la masse molaire. D'accord? Donc C molaire هي C massique sur la masse molaire égale à 6,66 sur 176. تعطيني 0,037 mol litre moins 1. C'est clair? Passons. Sachant qu'une orange contient M' égale à 53 mg de vitamine C, combien d'oranges doit-on consommer à un patient pour observer une masse de vitamine C que celle contenue dans le comprimé? Eh bien, donc, une orange هوني contient M' égale à 53 mg. D'accord? Donc, هذه une orange. وهوني قديش ال vitamine C عنده؟ Donc هنا un comprimé contient une masse de vitamine 1 gramme. C'est clair? Donc, شوف عندي une orange فيها M' égale à 0,053 g. Un comprimé فيه M égale 1 gramme. D'accord? Donc, قداش يلزمني من orange؟ قداش لازمنا من orange باش نكونوا كيفها؟ D'accord? Donc هنا باش نعرف قداش لازمني من orange, donc M fois 1, donc تعطيني نعملو M sur M prime باش تعطيني 18,86، معناتها presque 19. D'accord? Donc il nous faut 19 oranges. D'accord? باهي. L'exercice 5 شيقول: La solubilité de nitrate de potassium dans l'eau S1 égale S2 égale S1 à 20 degrés, S2 à 720 degrés, plutôt 720 grammes litre moins 1 à 40 degrés et à 60 degrés 1100. On désire préparer à 20 degrés C une solution aqueuse de nitrate de potassium de volume V et de concentration C. Identifier le soluté et le solvant. Mais tout simplement, قال dans l'eau, donc solvant شكونو؟ Solvant هو l'eau. و soluté هو le nitrate de potassium. باهي. وال solution نزيدو نكملوها، ça s'appelle solution aqueuse de nitrate de potassium. باهي. Déterminer la quantité de matière N qu'on doit dissoudre dans cette solution. Donc, عطاني concentration, عطاني volume. Donc, C égale à N sur V. معناتها N égale à C fois V égale à 2,5 fois 0,4. Donc, 2,5 fois 0,4, تعطيني 1 mol. Mais, déduire la masse qu'on doit dissoudre. Donc, هنا N égale à la masse sur la masse molaire. معناتها M هي nombre de moles في ال masse molaire هي 1. اسمه nitrate de potassium KNO3. Donc, égale 1 fois la masse molaire de K plus masse molaire de N, KNO3 plus 3 masse molaire de O. Donc, égale à 1 fois هي 39 plus N هي 14 plus 3 fois 16. D'accord? Donc, nous donne 101 grammes. D'accord? Voilà la masse. باهي. À cette solution, on ajoute M' égale à 187 grammes de nitrate de potassium. Déterminer C' massique. Déterminer هنا شعملنا زدنا masse prime. Donc C' massique هي M مع M' sur le volume. Donc 101 plus 187 sur قداش le volume اللي 0,4. Donc شعندنا 101 plus 187 sur 0,4 تعطيني 720 grammes litre moins 1. Donc, هوني عندي 720 concentration massique وعطاني la solubilité وانا نخدم ديما ما تنساش à 20 degrés C و la solubilité à 20 degrés هي 330. Donc هنا C prime massique supérieur à S, bien sûr ديما à 20 degrés C. Donc solution شبيها, la solution est saturée avec dépôt. C'est clair? C'est saturé avec dépôt. ما ننساش حاجة، إذا نعملوا un petit rappel. C égale à S. C أقل من S, C أكبر من S. هوني non saturé. هوني saturé. هوني saturé avec dépôt. C'est clair? واضح. À quelle température? نشوفوا ال température نتاعنا 720 وانا اش عندي 720, donc elle est saturée à 40 degrés C. Donc هنا à quelle température? S égale 720 grammes litre moins 1 à 40 degrés C. Donc on doit chauffer la solution jusqu'à 40 degrés C. Trouvez le volume qu'on doit ajouter à 20 degrés C à cette solution pour faire dissoudre tout le dépôt. D'accord? باهي، هوني نجم نعمل حاجتين. Soit نخدم عن أول حاجة ال S نتاعنا اللي هي la masse maximale sur le volume. C'est clair? واضح؟ Donc نجم donc هنا S égale à M sur V. Donc ال M, donc هنا ال V اللي حاجتي بها V total, تبعني مليح، هذه V total égale la masse sur S. La masse totale نتاعنا هي 101 plus 187 sur S اللي عطاها لنا 330. واضحة؟ Donc هوني c'est 330. باش هوني باش نطلع le volume total اللي نجم يذوب لي 101 مع 187. Donc 101 plus 187 sur 330. Donc هنا لازمني 0,872 litres. وأنا قداش عندي 4, donc et qui est égal à 872 millilitres. Donc le volume à ajouter هو 872 نحي منه ال 400 اللي عندي, d'accord? Donc 872 نحي منه ال 400 اللي بديت بيهم باش يعطيني 472 millilitres. Donc on doit ajouter 472 millilitres pour donc باش نذوبوا ال dépôt الكل اللي عندي. C'est clair? باهي، تو مازالت partie physique نكملوها في ال vidéo الجايه. Merci pour votre attention et à la vidéo prochaine. On réalise les deux équilibres de la figure 1 pour déterminer la masse d'huile contenue dans un récipient plein à la forme d'un parallélépipède de longueur grand L, de largeur petit l et de hauteur h. On donne la masse volumique. Déterminer la masse d'huile. شوفوا التصويرة هوني عندي parallélépipède vide de masse 50 grammes. Par contre, un parallélépipède plein de masse 0,073 kg. معناتها la masse هي 73 grammes. C'est clair? Donc masse d'huile. Il y a bien sûr la masse de parallélépipède plein, donc M2 moins, pardon, M1 égale à 73 moins 50 égale à 23 grammes. باهي، le volume de huile. كيفاش طلع ال volume de huile? شوفوا ان l'huile. في ال parallélépipède plein. Donc اش معناتها؟ معناتها ال volume du parallélépipède هو بيدو ال volume d'huile. شنو هو ال volume du parallélépipède؟ هو ال longueur في ال largeur في ال hauteur, d'accord؟ هو 5 fois 2,5 fois 2 تعطيني 25 centimètres cubes. هو يحبها زادة en mètre cube, donc 25 10 à la puissance moins 6 mètres cube. En déduire sa masse volumique, نعرف أن ال rho هي la masse sur le volume, donc égal à 23 sur 50, sur 25, pardon. Donc sur 25, باش تعطيني 0,92 grammes centimètre moins 3, ويحبها en kilogramme, donc 0,92 fois 1000 باش تعطيني 920 kg mètre moins 3. C'est clair؟ Passons, donc calculer la densité de l'huile, D égale rho sur rho de l'eau, donc 920, ما ننساش ال rho de l'eau عطاها لي من الاول اللي هي 1000. C'est clair؟ Donc sur 1000 باش تعطيني 0,92. Après, قالك on introduit dans une éprouvette d'huile et de mercure, on donne rho de mercure 13 600. Comment se situent les deux liquides؟ نشوفوا شكون qui flotte وشكون qui coule، معناتها شكون من اللوطه وشكون من الفوق. اللي عنده ال rho الاكبر اللي هي rho de mercure supérieur à rho d'huile, d'accord؟ Donc هنا باش نصوروها هوني ال mercure وهوني l'huile. ينجم يجي في exercice واحد اخر شي يقول لك اعطيني الماء و l'huile وال mercure. Bien sûr, نشوفوا rho de mercure supérieur à rho de l'eau supérieur à rho d'huile. اش معناتها؟ معناتها هوني باش يكون عندي ال mercure اللوطه بالكل، ومن بعده باش يكون الماء، d'accord؟ ومن بعده باش يكون الزيت، d'accord؟ اللي هو l'huile. C'est clair؟ Voilà l'exercice 1 كملناه. باهي، نمشيو l'exercice 2. شعطانا؟ قال لي on chauffe un solide, donc le début نتاعنا solide, jusqu'à qu'il soit complètement gazeux. Donc le final نتاعنا gazeux. Lors de l'ébullition, la température se maintient à 87 degrés. Donner la signification des parties OB et هذه partie OB, d'accord؟ Et partie CD. هذه partie CD. باهي، احنا ايش عندنا؟ في ال OB عندنا وفي ال OC كيف كيف عندنا augmentation de température. احنا وين ماشيين؟ ماشيين لل solide vers le liquide, d'accord؟ Mais هوني في ال partie نتاعنا c'est une partie solide, donc l'état نتاعنا c'est une partie solide. Par contre CD, la température augmente، ماشيين من liquide احنا لل donc هنا كلها كملنا ال partie liquide plus solide, donc شو نقعدو كان partie liquide. C'est clair؟ Passons. Quel est l'état de température θ1 et θ2؟ نشوفوا هوني في θ1 شنو عندي. قلنا هوني solide، هوني liquide plus solide, d'accord؟ Donc liquide plus solide. Par contre في θ2 je نلاحظ انا عندي passage من l'état liquide ل l'état gazeux, donc ça sera liquide plus gaz. Que représente B, C, D, E؟ هذه ال point B, C, D, E. Mais في ال point B اش عندي؟ انا عندي قلنا passage من liquide من ال solide لل liquide. اش معناتها؟ معناتها هوني باش يولي apparition، اسمها apparition de la première goutte liquide, d'accord؟ باهي، بالنسبة لل C، ال C باش يولي عندنا partie liquide بكلها. شنو معناها؟ خاطر هوني قلنا solide, liquide plus solide, liquide, liquide plus gaz et gaz. Donc في ال point C باش يولي بكله liquide, donc disparition de dernier cristal solide, d'accord؟ اخر طرف solide باش يمشي على روحه. باه، نمشي لل point D تو. ال point D خاطر كنا liquide صافي باش تولي liquide و gaz. معناتها donc apparition de la première bulle de gaz, d'accord؟ Par contre في ال point E باش يولي بكله غاز. اش معناتها؟ Donc باش يولي عندي donc في ال point E disparition de la Dernière goutte liquide. C'est clair? Mais à quoi correspond θ1 et θ2? Donc θ1 passage solide لل liquide, شنو باش عندي une température de fusion. Par contre, في θ2 عندي من liquide لل gaz, c'est la température de vaporisation. C'est clair? بعد قال يعطيني la courbe de refroidissement. ما ننساش حاجه انه le changement et le changement d'inverse se font à la même température. اش معناتها؟ انا كنت في الغاز باش يولي عندي liquide plus gaz، ومن بعد باش نهبط باش يولي عندي liquide كهو، وهوني باش يصير لي liquide plus solide، وهوني عندي solide. Voilà la courbe donc de refroidissement. واضحين؟ يلا, passons à l'exercice suivant. Soit deux liquides L1 et L2, on réalise les expériences schématisées ci-contre ou bien ci-dessous. عندي l'éprouvette vide توزن 47 grammes, l'éprouvette فيها liquide L1 توزن 80 grammes. Par contre, l'éprouvette اللي فيها liquide 2 توزن 93 grammes. D'accord? يلا, passons. Quelle est la masse M1 du liquide L1? نشوفوا هنا L1 هي 80 80 إلا 47. Donc M1 80 moins 47, d'accord? Donc 80 moins 47, يلا à vos calculatrices, باش تعطيكم 33 غرام. يحب على ال rho 1, bien sûr. باش نطلعوا ال rho 1 يلزمني نعمل masse 1 sur V1. Or V1 كيفاش باش نطلعوا؟ اجا هوني شنو نشوفوا؟ عندي 40 هوني وهنا عندي زوز كروات صغار. شوف هوني اجا نفسروا. Donc اذا نمشيو من الواحد لاثنين هوني مثلا، ها وعندي carreau اثنين ثلاثة bien sûr أربعة، راهو كل شلطة صغيرة، كل carreau هذا ريتوه، donc كل carreau هو 0,2. Par contre إذا عندنا ماشيين من 10 لل20، واحد اثنين ثلاثة أربعة، اثنين ثلاثة أربعة خمسة، donc ال carreau الصغير هذا راهو اثنين، d'accord? وانا عندي زوز كاروات صغار وماشي من 40 ل 50، اش معناتها؟ معناتها راهو اثنين، d'accord? Donc هوني عندي 40 واثنين تعطيني 44 centimètres, d'accord, cubes اللي هي 44 millilitres. Donc rho 1 égale 33 sur 44 باش تعطيني بالضبط 0,75 gramme centimètre moins 3. يحبها بالكيلوغرام، إجا نضربوها في 1000 تعطيني 750 kilogramme mètre moins 3. أعطيني D1, donc D1 égale rho 1 sur rho de l'eau. Donc أعطاني هوني rho de l'eau، ما عطانيش rho de l'eau، أما هوني rho de l'eau égale 1 gramme centimètre moins 3, donc 0,75 sur 1 تعطيني 0,75. باهي، نمشي la masse M2. ويني M2؟ شوفوا هنا M2 في liquide 93 نحي منها 47, d'accord? يلا تعطيني 46 غرام. Donc le volume, la masse volumique هوني باش نطلع la masse volumique لازمني نطلع ال V2. Donc V2 égale، اجا هوني نشوفوا هكا في 50 بالضبط، d'accord, égale 50 centimètres cubes. معناتها ال rho 2 هو M2 قلنا sur V2 égale à combien? 46 على 50, d'accord, باش تعطيني 0,92 gramme centimètre moins 3. حب يبدلها بالكيلوغرام نضرب في 1000 تعطيني 920 kilogramme mètre moins 3. قال لي calculer D2 par rapport à l'eau. Donc D2 هي rho 2 sur rho de l'eau égale à 0,92 sur 1 باش تعطيني 0,92. Passons. Lequel des deux liquides sont plus denses? نشوفوا que D2 supérieur à D1, donc شوف واحد 0,75 داخل 0,92, donc هنا L2 est plus dense. C'est clair? بعد la nature de mélange, puisque هما ما عندهمش نفس ال masse volumique. و donc واحد surtout واحد plus dense que l'autre, donc c'est un mélange hétérogène. باهي, قال لي اعطيني la masse volumique de mélange. هنا رد بالك رد بالك رد بالك, راهو masse volumique de mélange différent de rho 1 plus rho 2, c'est impossible. كيفاش نخدمو? Donc égal M1 مع M2 على V1 مع V2, c'est clair? Donc M1 égale à 33 plus 46 sur V1, قلنا لقيناها 44 plus 50 égale. Donc هوني عندنا vos calculatrices, يلا نحسبوا, نعطيكم شويه وقت باش تحسبوا. Donc 44 هنا plus 50 باش تعطيني, يلا, تعطيني 0,84 grammes centimètre moins 3. C'est clair? يلا, passons. L'exercice 4. كيف كيف, قال لي on chauffe un solide jusqu'à qu'il soit gazeux, 87. D'accord? Donc, l'état physique des corps au cours des transformations. Donc, نفس l'exercice pratiquement, mais juste فما quelques détails باش يتبدلوا. Donc, décrire l'étape associée à chaque segment. Donc, هوني احنا قلنا ماشيين من ال solide حتى لل gaz. Donc, هوني solide. Solide plus liquide, liquide, liquide plus gaz et gaz. Que représentent les points? خدمناها في l'exercice اللي فات, باش نعاودوهم. Donc B هذا troisièmement. Spécifier les états, pardon. Donc, décrire l'état associé, l'étape associée au segment. Ah, d'accord. Premièrement, ما جاوبناش عليه. L'étape associée à chaque segment. Donc, هوني نشوفوا من B لل C هو شنو؟ Donc, C من ال solide ماشيين لل liquide, c'est la fusion. D'accord? Par contre, D, E, donc من liquide ماشيين لل gaz, c'est la vaporisation. B. Troisièmement, B, c'est l'apparition de la première goutte liquide. Petit, donc C, هو ما عادش عندي solide بالكل, donc disparition de la, voilà, du dernier cristal solide. في D باش يولي gaz, عندنا نقولوا apparition de la première bulle de gaz. Et بالنسبة لل E باش يولي بكله gaz, donc disparition de la dernière goutte liquide. C'est clair? À quoi correspond la température θ1 et θ2? Donc, un solide vers le liquide, c'est la température de fusion et l'autre, température de vaporisation. Donc, T1, c'est la température de fusion et T2, c'est la température de vaporisation. C'est clair? Passons, tracer maintenant l'allure. On va tracer l'allure. Donc, le changement et le changement d'inverse se font à la même température. Donc, هوني شعندي. Donc, هوني gaz, liquide plus gaz, liquide, liquide plus solide et solide. Mais, نعمل une petite remarque qui يقول لي مثلا montrer que ce corps est pur. D'accord? شنو معناها هوني montrer que ce corps est pur? Tout simplement, شنو نقولوا؟ نقولوا la courbe présente un palier. باش نصوروا courbe مثلا. هذا يتسمى palier. اش معناتها؟ شنو هو ال palier؟ Présente un palier. شنو معناها؟ مادام elle présente un palier معناتها la température du changement d'état est constante. Est constante. Est constante. شنو معناها؟ معناتها le corps est pur. ساعة ساعة يعطيني courbe كيما هكا. هذايا changement d'état, il n'est pas constant. هذاك علاش يتسمى.